Ang kahilwayan ato na angkon bangod sa aton pagpakigbato kag paghiliusa. Today, we are celebrating Kalayaan 2020 towards free, united, and safe Iloilo. Our fight continues with our aim to attain freedom from COVID-19 as we face this pandemic. To start with, let us show an act of patriotism as we sing the Philippine National Anthem. Bayang magiliw, pelas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisili. Sa dagat at bundok, sa simoy, sa langit mamagawa, may dilagang tula at awit sa paglayong minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdinigdig. Ang bituin na tarang niyang kailan pa may di magdidilig. Lupa ng araw ng walhati pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo. And now, let us hear the Independence Day message from the father of Iloilo City, Honorable Jerry P. Trenias. My beloved Ilonggos, today we are commemorating the 122nd anniversary of Philippine independence amidst a global health crisis brought about by the coronavirus disease. Our beloved Iloilo City is reeling from the effects of the pandemic. It has been a tough 2.5 months with people losing their jobs and barely making ends meet, businesses closing, industries losing income. Ilonggos are admired for being resilient people. Yet we are scared too. We are afraid for ourselves, our loved ones, our families. We cannot just let the virus steal the bright future of Iloilo City. We cannot cower in fear forever. We have to overcome our fear and move forward. This year's theme is very timely, Kalayaan 2020 towards a free, united, and safe nation. Localizing it, we want to free Iloilo City from the clasp of the virus. And that is why our battle cry, Bato Iloilo, is one of courage and hope. With the help of a united citizenry, both public and private, we implemented different initiatives to fight COVID-19 and ultimately free us from the fear it brings. We are doing everything we can for the love of our city to make every Ilonggo and the future generation safe. Currently, we are moving forward to jumpstart our economy, which has suffered a setback. We are preparing a recovery plan to enliven economic activity and give people much-needed jobs. Rest assured, even as COVID-19 is still lurking in our midst,
the city government will not stop until we bring Iloilo back on track with everyone's health and safety in mind. The challenge is still there, but we should always be ready to battle the burden of the new normal for us to achieve a healthy, peaceful, and progressive place for all. Just like what our forefathers taught us, we have to unite, cooperate, work together, and strive harder. If we have to move forward, we have to move as one. Padayon, Iloilo. Did you know that the Lupang Hinirang we all sing today is actually just our second national anthem? The very first Philippine anthem was titled Marangal na Dalit ng Katagalugan, which Andres Bonifacio commissioned in 1897. He requested musician Julio Nakpil to compose the anthem when they were encamped with Katipunan troops in the vicinity of Balaran in November 1896. And now I would like to present to you the official music video of the song entitled Padayon, a song to celebrate the initiatives of Iloilo City to cope with the effects of COVID-19 pandemic. Bato Iloilo, Padayon. Mga Ilonggo, kabulikay sa oras na kinahanglan, ara ang suporta sa isang kag-isa. Bato Iloilo, ang kabuhi naton ni salang, gani dapat naton paghahalungan, magabuligay kita tanan. Bato Iloilo, wala problema nga makahubong, sa Ilonggo sige paghibong, ulunod na kita subong. Padayon Iloilo, kag wala nagakalipad sa ibabaw, nagapasalamat sa mga frontliners labi. Salamat sa inyo, sa nangin amay sa tanan, wala yagit daging pabayan, sa bilog nga syudad kami. Salamat sa imo. Sa tiun sang kadulog, may kasanag sa tonyong, may gahong kita di matulaan sa pag-Uswag kita padayon, di bawagan sa paglaon, masarangan tatanan. Bato Iloilo, padayon sa pag-Uswag. Bato Iloilo, padayon, padayon sa pag-Uswag. Padayon Iloilo, Sa sulod sang pila ka bulan, tanga pagbato nga kapot, ang gimbian sang alkalde nga pangako nga upod sa sang mga Ilonggo sa pagbangon tungod siya Iloilo wala natulaan sa paglaom. Iya gintubang ang sakit nga nagalap, taging tistingan iya gugma sa atong kung diin gitas, taging pakita ang pagbulig sa mga nawad-an ubra, kaging pukaw ang dukan sa mga natulaan na tsansa. Ganing kami kapasalamat sa tanan nga natungdan nga magtubang para kabangon ng banwa sang Iloilo. Mga Ilonggo nagpulugyon, kaging siguro nga ang pag-Uswag mapadayon. Gani sila, ako kag ikaw, magulig-gulig lang para sa sakit makaligaw, hasta mabalik ka sadya nga sa makadali na tula sa pagdilikit palad liwag nga wala upod kakulba. sa tiun sang kadulog, may kasanag sa tonyong, may gahong kita di matulaan sa pag-Uswag kita padayon, di bawagan sa paglaon, masarangan tatanan. Bato Iloilo, Bato Iloilo, padayon sa pag-Uswag. Bato Iloilo, padayon, padayon sa pag-Uswag. Padayon Iloilo,
sa nag-amat-amat nagabutlak na pag-asa sa buwas damlab ang iya dala-dala. May aras ang rason, may rason nga magpadayon. May bago nga aga para sa aton, may rason na pa para magbangon. May gaumang tao nga pagtuo ang gapangon na padayon sa kabato, magsalig ka lang sa iya. Mangin positibo ka, taga Iloilo ta. Pag-ulig ang ipalagda ka, hindi ang epidemya. Kaya tuod nga corona magahari sa syudad ta. Amo ang pag-igugma. Padayon, Iloilo! Bato Iloilo, padayon sa pag-Uswag. Ikaw ako kitapan ng ini ang umpisa. Bato Iloilo, padayon, padayon sa pag-Uswag. Wala sigang pag-uswag kung kita manginisa. To my fellow Ilonggos, madamo gid nga salamat sa pag-upod sa akon sa Kalayaan 2020, an Independence Day special celebration of the Iloilo City Government. Please join us again later at 6 p.m. for the first virtual event of Iloilo Live Events Alliance for their show Hilway. Once again, this has been your host. My name is Rommel, and today is indeed a great day to be a Filipino.